rasanyo sedih jugo yo. Biaso asak bangun tiduk, melihat ado mek, ado anak. Tapi sekarang ini lagi kayaknyo susah, sedih, jauh dari mek samo anak. Tapi mak mano yo? Jugo namonyo nyari duit untuk melunasi kontrakan, aku harus jugo berjuang demi anak bini aku. Oh, ya Allah, dak nyangko pacak ke Palembang. No, Ampera, bagus nian ruponyo. No, awannyo bagus yo. Kantor wali kota, palakan ruponyo. Kantor wali kota Ampera, Pulau Kemaro. Ya Allah, dak nyangko pacak ke kota Palembang ini. Oh, banyak tahu. Siapo? Mano tangan ni? Kak, ngapo, Kak? Salah. Mangsa baru. Kak? Mangsa baru. Ngapo, Kak? Pindang tulang. Jangan lupo kuahnyo. Ngapo, Kak? Salah aku ngapo, Kak? Apo gawe kau ke sini? Hah? Kak, ya Allah, Kak. Kau dak jingok tato aku? Hah? Baco. Ulet bulu. Tato, Kak. Kak. Jangan tahu-tahu. Tidak, Kak. Serius ini. Maaf, Kak, maaf, Kak. Preman ini, tahu dak? Ya, kato siapo kau pengemis, Kak? Oh, kau ni. Hah? Apo dio yang kau bawa ni? Jangan, Kak, ini harto aku, Kak. Duit, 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 duit. Kak, katek, Kak, serius, Kak. Aku dari dusun, Kak. Ngapo? Hah? Aduh, aduh. Apo dio ni? Jangan, Kak. Jangan, Kak. Dak usah tawa-tawa. Anu kau ketawa. Kak, gini. Penonton. Jenggot cak kucing. Kau dah mancing anak kau. Preman. Kak, gini. Kak, setahu aku batu cincin di tangan, bukan di kuping. Kau ni, ai dah. Apo dio ni? Jangan, Kak, harto aku, Kak, Kak, jangan. Ah, kau ni. Kau dak usah nak melawan-melawan. Kau ni ini apo dio? Wait, makan, Mat. Ati. Ati. Apo hubungannya? Walaupun preman masih punyo ati. Nah, balik ke, Kak. Dak pacak. Kak. Nah, kato punyo ati, Kakak ni mano? Kau ngapo megang aku terus, celana aku jodoh. Hah? Warna pink. Malu-malu ku bae kau ni. Kak, jangan, Kak. Ini, Kak, dari bini aku, Kak. Oleh-oleh, Kak. Agek, siapo tahu di jalan kan aku. Nampak, ambek. Kau. Pasangi. Mano, Kak? Pasangi. Main, Kak. Nah, kau ni. Kak. Cubo, Mat, selik dulu, Mat. Apo ni isinyo, Mat? Oh, kagek be, Mat. Kagek be. Kagek, kagek, kagek. Kagek be. Jangan, Kak, aku minta tolong, Kak. Ini dari bini aku, Kak, oleh-oleh, Kak. Kami ni belum makan siang. Jangan, Kak. Lagi kakak nyesel kalu mukaknyo. Idak pacak, kalu lah tejingok di kami, punyo kami. Hah? Preman. Kak, jangan, Kak. Nah, tahu-tahu lagi. Kau? Kak, jangan. Tahu-tahu kau? Tahu-tahu kau? Apo, Kak? Oh, banyak bulu kau ni. Jangan, Kak. Ini bulu aku, Kak. Kenapa, Kak? Jangan, Kak. Punyo aku, Kak. Alasan bukaknyo. Buka bulu. Kak. Ini ni kan delapan ni. Macam, Kak. Eh. Cak mano kito prospek, Mat? Buka. Buka. Jangan, Kak. Aku minta tolong, Kak. Buka. Dah yang buka, Rahmat. Pakai gigi kau ni. Kak, kagek kakak nyesel kalu buka itu, Kak. Buka, buka. Ah, lemaknya 30 kau. Kau. Ini ya. Ah, kau ni. Iya. Kak, jangan, Kak. Nah. Itu, Kak. Ini aku, Kak, otak-otak aku, Kak, di jalan, Kak. Jangan, Kak. Dari mano kau? Dari dusun, Kak. Aku nak ke Palembang ini nyari gawean. Siapo namo kau? Bang Toyib, Kak. Bang Toyib? Iyo, Kak. Bang Toyib, Kak. Lah ado anak apo masih muda? Hah? Jangan ini punyo kami tu. Apo digigit tu? Apo dio ini kau ni? Jasanya. Kami muka ni dak pacak kau. Cak ini preman dak pacak muka ni. Kak, Kak. Kak, kaki kakak nyesel kalu mukaknyo, Kak. Samaan, apo di isinyo mang ini? Miring. Miring ke belah. Miring. Ah. Kak, jangan, Kak, aku minta tolong. Alah, keras muka ni. Kenapa ngomong ni? Itu susah dari bini aku untuk aku di kota ini lah, Kak. Ya Allah, Kak. Mama gorengan tangan, Kak. Buka, Mat. Macam muka. Ah, susah amat. Kau buka yang lain pacak kau. Nah, ini, Kak, ini. Kak. Masih bujang apo lah ado bini kau? Kan aku ngomong, Kak, dari bini aku itu kan oleh-olehnyo untuk bekal aku di jalanan kagek, Kak. Ini, Mat. Aman dak? Kak, jangan, Kak. Makanan, ini harto, Mat. Ceto, Mat. A1, harto dah ini. Kak, jangan, Kak. Kak, balik ke, Kak. Ah, kau ini. Jangan, Kak, punya bini aku, Kak. Awan kau sama aku? Tidak, Kak, maaf, Kak. Wow. Kak. Selfie dulu, selfie dulu. Nah, kan, Kak. Uji aku. Kan, Kak. Lah, Kak. Dah ini gitu. Ah, kau ini. Aku ngomong ini, kakak nyesel. Eh, ini ada apa ya? Ini ngapa? Ini, Dek, motong kakak. Ini rai-rai preman ini. Idak, Dek, preman, kakak ni wong baik-baik, Dek, jingok no. Punya hati, Kak, nah. Dia nodong aku, Dek, tadi, Dek, tolong aku, Dek. Dia nodong aku. Dia apainnya, Kak? Dak tahu, aku dari kota, dari dusun nak ke kota, dak tahu aku ditodongnyo. Idak, kau ni banyak omong. Idak, Dek, idak, Dek. Kau ni. Preman kalu no, ini no, bimbek no, aku no. Jangan, Kak, balik, Kak. Idak, Dek, dak ado, kami dak nakal dak, Dek, kami wong baik-baik. Kawan aku yang itu baik, aku jugo baik. Dak bakal lah kami marah, Dek. Dah lah, kau tu masih gawe lamo tu lah. Diapainyo, Kak, kakak? Ini no, diembeknyo sejarinyo, rambut nak ramping. Biaso, Dek, nyari gawean untuk adik tu lah, Dek. Oi, Dek, nak nyari duit untuk adik, cak ini lah kami ni. Kau megal dia, bawa sial. Ni mau itu no. Pelan. Dia ni aneh-aneh pulo dia ni. Nak mano kau ngepel? Siapo tahu kan jalan Palembang ni kotor. Kita nak dipel dulu, sampai kalau kotor galak. Adek ngapo sini, Dek? Dak nomor bapak adek apo, Dek, main sini, Dek? Oh, kami ni dari pasar, Gia, eh. Iyo, kami. Dek, tolong, Dek, tolong apa, Dek? Dek, tolong, Dek. Eh, kau ni. Hei, Tolong, Dek, Dek, Dek. Jangan, jangan. Ya. Tolong, Dek. Tolong. Idak, apo dio gawe kamu sini? Beduo, belagak-belagak. Kami ni habis dari pasar, nak nyari balik. BJ. Nak nyari BJ. Jangan kau omongi kito wong kayo. Ai, kau untung be ado adik itu kau. Katek adik tadi habis kau. BJ. Kau. Apo gawe nyari BJ? Dak apo-apo, buat ganti baju. Tahu dak kamu kakak ni siapo? Siapo? Jualan BJ di sano dak? Siapo lah? Hah? Betul dak pingsan aku. Hah? Aku kito laju takut ni, biaso bae rai. Jangan parah-parah, Kak, dak lemak hawonyo, Kak. Kamu tu ngomong. Ada, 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 ada. Kamu di sini ngapain? Lengket, lengket. Eh, kau ni. Ah, kau ni. Nah, Dek, tolong, Dek. Mata, oi. Kami di sini jagoan kami. Nah, nak ngapo kamu? Nak ngapo? Sudah, sudah, sudah. Berhentilah kamu, eh, gawe malak wong, eh. Tidak, Dek. Bara, bara, bara. Juk tahu bapak aku kamu. Katek kawan lamo. Bara, bara. Tolong, Dek. Nak beradak? Kami galak belari dari sini. Asal kamu duo jadi bini kami, galak dak? Gimano? Aku Darilah aku juk tahu bapak aku. Adek, demi adek kakak ni, Dek, nyari duit ini, Dek. Ah. Darilah, ai, dah, ringam ni dah aku juk kamu beduo ni. Cubo save lagi ya. Kau, eh, jingoklah ketemu lagi kau. Ado adek itu bae kau. Kau nak mano, Man? Eh, kau ni. Mano kau? Ado gawe, gawe lain. Ado adek itu dak lemak, cuy, gitu. Tunggu, eh. Bapak aku kamu. Udah. Dek, makasih, Dek, eh, sudah nolong Aa, Dek. Ya, sama-sama, Kak. Kakak dari mano? Dari dusun, Dek. Sini. Ngapain ke Palembang ni? Nyari gawean. Aa ni bingung, katek duit, pengen mandiri be kan. Siapo tahu di kota ini Aa dapat gawean. Kesian dak jingok Aa, Dek? Iyo, Dek. Kesian nian, Aa. Kalau Aa di dusun tu dak katek apo keluargo, sangke nyari duit ke Palembang merantau sini. Iyo, Aa ni pengen mandiri be, Dek. Siapo tahu kan Aa sini dapat penghasilan banyak. Mandiri berarti kakak dewekan tinggal? Mandi sendiri, Dek. Oh, mandi sendiri. Idak, Dek. Adek ado dak untuk Aa begawe, Dek? Dak tahu lah, Kak, eh. Belum tahu. Kakak ni ngape ke sini? Maksud aku tu, apo dak ninggali wong tuo cak itu? Iyo, Dek, Aa dewekan di sini. Katek siapo-siapo Aa ni. Masih bujang Aa ni? Bujang, Dek. Bujang? Bujang. Oh. Periksa dulu be. Nah, jangan. Laju lah men kau periksa. Kau ni hobinya periksa-periksa. Aku gelinggem ah. Aku ngilu. Tadi cak mano, Dek, Aa ni? Dak tahu, soalnya kami ni baru kenal dak. Kan dak percayo dengan wong cak Dak gawean. Iyo, Dek, percayo lah. Jalan-jalan bisa gini. Wong siapo lagi, Dek, ini, Dek? Jalan-jalan hari ini. Pengen naik motor lah, males main, pengen naik jalan-jalan. Siapo, Dek? Penonton! Oi! Nonton. Oi. Nonton. Oi. Nonton, nonton, nonton. Oi, oi, oi. Nonton, nonton, nonton. Oi, oi, oi. Aduh, capek jugo artinyo jalan-jalan ni. Hah? Aduh, anak aku pulo ini. Dari mano kamu beduo ini? Hah? Talisa, Gia? Dari mano kamu beduo? Gia, ditanyo, Gia. Tanyo. Siapo, Dek? Ngapo kamu ngedem diem galo beduo ini? Ado apo? Idak, kami dari pasar tadi tu, Bah. Biaso gawe lamo. Gawe lamo apo gawe lamo? Ngubek beje dio. Ngubek beje, Abah cari di rumah tadi dak katik kamu, Abah nak ngajak jalan-jalan hari ini, kamu dak katik. Oh, men tau. Dek, ini siaponyo adek, Dek? Nah, kenalke ini abah aku, Kak. Abah kami beduo. Iyo, iyo, wong tuo. Siapo? Kenalin, Pak. Bang Toyib. Eh, kagek tu, jangan lama-lama tu. Tau, Bah, dio tadi ditodong ini nah, Anjas samo si Rahmat. Nodong dio ni, kesian kami nyengok dio. Anjas dengan siapa? Rahmat. Rahmat? Nah, iyo. Kagek dulu. Abah lupo. Anak-anak siapo itu tadi? Dak tau namonyo siapo, ado nabo yang waktu tu. Kenal yang galak nodong budak-budak. Oh, budak-budak ecak-ecak preman itu? Nah, iyo, budak itulah yang nodongnyo tadi. Kau diapokenyo? Nak ditodongnyo tadi, umpung lah ado anak abah ini nah, baek kan ditolongnyo. Oh, itu ceritonyo. Jadi kamu beduo ni lah tau, lah kenalan sudah? Sudah kami kenalan. Ujinyo dio nak nyari gawe, Bah. Iyo, Bah. Wong susah, Bah. Oh, jadi kau nak nyari gawe? Hah? Wong susah dio ujinyo. Ah, nian apo? Jangan tertipu dengan kepolosannyo. Susah, Pak. Susah nian apo? Susah, Pak. Nian, Pak. Hah? Iyo, Pak. Tolong, Pak. Ya, dak kolu aku nengok. Dak kolu nian nengok. Susah dari mano kau nak nyingok dio susah tu? Jingok. Polos, polos. Tu cak dak ado polos idak dio. Ke baju. Yo, pake baju, Bah. Maksud aku pakaiannyo tu dak cak dak wong katek itu nah. Iyo, Bah. Oke. Sendal jepit. Kito ajak ke rumah dulu. Kito nak ngobrol-ngobrol dulu dengan dio. Kito nak ngomong dulu. Abah jugo pengen nak ngomong dengan kau. Apo bujang nian? Apo kau sudah punyo bini? Kami kan dak tau dengan kau. Iyo, Pak. Ye, takut kagek nak punyo bini, bini kau ribut. Iyo, Pak. Gek, eh, bedecol anak kau pulok tau, kagek datang pulok bedecol. Nah, laju jadi ini pulok. Jadi kau, hah? Jadi Abah nak ngenjuk gawean dengan dio? Yo, kalu misalnyo memang dio bener-bener bujang, yo dienjuk gawean lah, apo, pasti. Nian, Pak, yo? Iyo. Dienjuk gawean, Pak, yo? Iyo. Oh, alhamdulillah, Dek. Ya Allah, baik. Iyolah, pastilah. Iyo. Ah, jadi, ini rencana kito nak ke mano ini? Ajak dulu, Bah, ke rumah. Jingok dulu gaweannyo bagus apo idak. Men bagus, kito jadike pembantu be di rumah kito. Pacak, Pak. Pembantu. Ngepel pacak, ngurut pacak, Pak. Nah, betulan nian. Betulan. Abah ni galak sakit pak kaki. Nah. Pegel-pegel bener, ye. Abah perlu pijit-pijitan dan jugo depan rumah kito tu rumputnyo sudah panjang. Panjang-panjang galo, di belakang jugo macam itu, kau tebasi. Untuk sementaro itu dulu gawe kau. Oh, ye? Iyo, Pak. Oke, kalu macam itu, Gia, Tarisa melok Abah dulu. Yuk, ajak jugo. Siapo namonyo tadi? Bang Toyib. Bang Toyib. Oh, Bang Toyib. Iyo, Pak. Pecak, ado yang di lagu-lagu itu, eh? Iyo, lagu. Oh, Bang Toyib. Ya sudah, kalu macam itu kito ciao dulu, yuk. Pelah, Kak, Kak. Oh, iyo.